Kan lah cukuik tu. Ya. Dibuek lo bisuak wirid RW ka rumah kito pai. Pitih nan kito kumpuan di RW tadi, kok 5.000 sorang, itu tu pitih pemuda. Pitih pemuda tadi tu siapo yang barek, bara kito turunan pamo dalam sakian eh. Kok sajuta, kok dari pemuda sajuta. Ya. Ha, tu kan, tu kan? Iyo. Dalam ciek alek tadi. Kan batambah tu. Dapek 3 juta tu kan lah 21 pitih eh. Ya. Tujuah RT. Tambah pitih pemuda sajuta atau 2 juta gitu. Kan lah 23. Ya. Salasai alek kito kan itu tu. Lah bisa bali dagiang, lah bisa jual tinda sadonyo. Berarti guru tu. Jadi sadonyo aman. Cuma alek di RW pambaleh ko tidak buliah balimpik. Ciek saminggu buliah nyo? Bunyi. Ciek saminggu buek lah. Teroncak bunyi. Berarti guru tu. Betul. Ajo ukuran turun 50 lah, 25 jadi ajo kalau limpik tu. Iyo. Matalok jo 50, 50 satu lah jadi lah talok doh. Iyo. Kau ti guru tu. Iyolah, betul. Jadi kalau wirid, kalau baralek sakali saminggu, itu talok dek awak 50 lah. Ha, ciek turun tadi. Ciek meja. Kan aman. Ciek meja awak tadi kan itu. Ciek meja. Wak, wak kan meja PKBW wak kan itu. Ah, meja PKBW. Tu 50 lah, kan aman. Awak duo pai mah. Ah, ndak ado duo sorang pai 50 juo tu mah. Ah. Jadi, ka mano meja masing-masing lah masuaknyo? Meja masing-masing lah awak masuak. Limo RT awak tingga. Awak RT, wak, awak bini awak, RT, RT 02, RT 02 tu isi. Iyo. Oh, namonyo Mando, Pomo, atau CB, atau namo Nakan. Baru bini RT 6, kan RT 6 nyo masuak. RT 6 masuak ni. Kan itu. Oh, baru digabuang pitih tadi, ya? Baru digabuang pitih tadi sadonyo. RT 2, 4 juta 900. Iyo. RT 6, 3 juta 400 itu umpamo. Iyo. RT 7 ah, 10 juta tu umpamo dia gadang. Iyo. Tu nyo buat tanjang awak kan. Ah, RT 4 sekian juta. RT ko M persen tu umpamo kan. Ah. Awak RT 3 kecek M persen lah. Umpamonyo. Tu dak bisa tu doh. Umpamo RT 3. Ah, banyak. Jadi samo ni bunyi dia. Iyo. RT 3, anggota saketeknyo. Dapek lo dia pitih 5 juta. Iyo. Kan lumayan. Ah, tu baru masuk. Itu M persen. Dah lupo namo tadi. Iyo, iyo. Kalau mak dia komen jadi apa benda? Jadi, siapo juo masuak umpamo kini ko. Dapek pitih 15 juta. Kan siko kini ko. Iyo. Ko anakan ko kan, yo siko. Baralek lo, eh. Nyo lidik, nyo wirid awak tadi tu kito turuik kan. Kito tagak lah meja tujuah sinan. Alai. Yang persatuan namonyo. Persatuan, Bang. Jadi, kalau di apon surak ciek meja 3 juta, tujuah meja 21 juta, ya. 21 juta tambah wirid, anu, dana pemuda 2 juta. Nah, 23 juta, eh. 23 juta. Iyo. Alhamdulillah. Ah, beko yang M persen, M persen peligiang kue sapi, sakuliliang ko, mantak sato. Oh, sanak awak nan jauah, eh. Yo. Sanak awak Kubang, sanak Kulim, nan turun 300, nan turun 400. Dapek lo pitih beko sinan agak 20 pitih segak alek. Yo. Oh, dari bako sagalo macam noneh, eh. Dapek jo pitih 50. Kan lumayan kito. Noneh-noneh jadi enak. Noneh lah di, tapi yo, kalau rogen eh, jan dipiliah lo rogen yang persen eh. Cocok. Sampai situ tu, ha. Nak dengar sampai situ. Ah, hiburan kito. Jadi kito aman sado eh. Jadi, saluruah kito RW Pambaleh ko, janganlah batangka-tangka kito kalau jadi caleg. Jan batangka-tangka. Iyo, tu. Cukuik ajo ko, ah. Caleg awak nak masuak kini, mamoi dah, nak tajam tembok dah. Abak den jo si Dayat dalam tangka tadi baduo. Elok dah jual dah. Tu, tu lah. Ah, batanjang jo lah, sian lah banyak dapek namo, ang je dapek banyak, den dapek namo. Ah, cang tu, yo. Alhamdulillah lah. Kok den dapek namo, alhamdulillah. Kok dapek namo tu, den bantu lo. Sangkuan den dapek pitih ko, yai, ang kan kalah kan, barang pitih masuak. 1 miliar, aku dah. Ang nak jadi gilo tu. Iko ujuang ke, Bayu? Ah, lalu je kata. Ujuang, Pak. Lalu. Ang ujuang si Dayat gilo. Indak tu umpamo. Oh. Awak alun tahu jadi lewat lah tangga dulu. Ayo. Tu yang nak lama, eh. Tu pacah namo komunikasi lah. Aku dapek sorang masuak umpamo si Dayat sorang je masuak. Kito kontrol yo mamiliah inyo, sapayo dak banyak namo. Cik RW ko bara angko ko? 1.200, Pak. 1.200. Hah? 1.200. 1.200 nyo di rumah ado bampek ka miliah. Yo. KK tu, KK tu. Ah, ado 4.000, Pak. 1.200 sih, KK. Dari Pambaleh lah. Nan di DPT catat kini ko 1.570. Tapi KTP kan banyak dak terdaftar. Itu banyak kini ko nan dak terdaftar, baliak, ilang baliak. Iyo. Itu nan ka guru rancanaan, nyo di guru kumandan ko, guru jo RT. Ndak pintiang kami rakyat ko yang sato, RT nan tujuah ko jo barapek, yo RW ciek salapan. Ah, itu jo barapek nan barapek. Kan banyak nan situ tu dah. Bukan tuo sini. Ah, bukan tuo surang. Bawa ka ulama surang. Sambarang aja. Kok dibawa urang gaek tu ciek, kok buyuang bawa ciek, atau ajo dibawa sorang. Kan jadi tu untuak saksi, eh. Secin bawa ciek tu nak? Hah? Secin? Jam lai. Ya, jam. Kok jam banyak lai. Kalau nyo banyak awak, banyak lo. Mak, usul sia. Si Nyun-Nyun tu bawa sorang. Hah? Nyun. Oh, Nyun-Nyun jalai. Jalai. Jadi banyak awak kato.